Shalom bala madik dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Aram kitai muka Bup Kudus kitai dalam satu Korin bab lapan ayat semilan. Bunyi iya baka tu, Tang bejimat, enggai ke kita ke tau ngereja semua utai lalu orang ke lemi bedosa. Bisi siti cherita dalam cherita tu bisi siku laki muka kedai. Kedai iya nya bisi nyua pemakai te nyamai, bisi nyua pemakai te manah. Tetapi pada satu hari tu tiba-tiba kedai iya nadai orang ngagai kedai iya. Lalu iya heran, lalu iya nanya ketua kampung ba dia, iya nanya pengulu ba dia, Nama hal nadai orang ngagai kedai aku? Iya nanya. Lalu pengulu nya nanya iya, Nuan bisi nginang ukui ka? Nuan bisi nginang uduk ka ba depan kedai nuan? Lalu iya madah, Bisi. Udah nya iya madah, Mungkin sebab uduk nya ataupun ukui nya ba ke depan kedai nuan ngasuh bala nembiak ngasuh orang teka ngagai kedai nuan pulai baru laban sida iya takut meda ukui nya ataupun uduk nya tadi. Nyadi dalam cherita tu bala menyadi dalam Kristus, kadang kala kitai enda nemu, kadang kala kitai hairan nama penyalah kitai, nama nama yang kitai kurang ataupun nama yang kitai rasa macam yang menyebabkan hubungan kitai jauh enggau Tuhan. Bisi masa kitai perlu nanya ataupun menyelidiki diri kitai, kitai nanya ngagai Tuhan nama yang kurang ba kitai, nama yang kitai perlu perbaiki dari segi hubungan kitai enggau Tuhan. Udah nya apabila kitai nanya Tuhan, ba dia meh kitai nemu jawapan nama yang kitai perlu ubah, apa yang kitai perlu uhh ubah suai ataupun apa yang kitai perlu titih nitihka jaku Tuhan. Nyadi dalam cherita tu baka cherita te siku laki te empu kedai tu tadi, apabila kedai enda laku sebab iya adalah bisi ukui depan kedai iya sampai orang enda berani datai ke iya. Pia mega apabila kitai tu seseorang yang bisi masalah enggau Tuhan, mempunyai hubungan yang enda manah enggau Tuhan, ba dia kitai meda mayuh orang enda berani damping enggau kitai. Nyadi dalam cherita tu awak kitai merani ke diri kitai datai enggau Tuhan, datai ngagai Tuhan nanya Tuhan nama yang kitai perlu ubah dalam pengidup kitai. Nyadi awak ke Tuhan terus merekat kitai semua, awak kitai terus betumbuh di dalam Tuhan, awak kitai terus menyadi lebih matang dalam Tuhan. Tuhan merekat kitai semua.